Вешин йиша ю ша ала шен вешех тамаш беш ма хиллера даима нохчийн доьзалан йиша. Шен кхиъначу кӀантах самукъадуьйлуш тамаш беш ма хиллера нохчийн къоман доьзалехь нана. Цхьаъ леччехь лер вай бохуш, яккхийчу марзонашца чӀагӀонаш хиллера нохчийн къоман вежараллин, доттагӀаллин юккъехь. Ӏожаллин меттахь къаналло лаьцна Ӏуьллуш волу воккха стаг шен кхерчахь тӀаьхьавуьсуш волчу яхь йолчу кӀантах дегайовхо йолуш воккхавеш сапаргӀат ма хиллера. Урамехь, шовданехь, хьо вевзий аьлла хаьттича, хьан йишина хьо шен ваша ву ала эхь хеташ. Хьо кхиош, хьо техкош наб йоцуш, агана гӀаж буйнахь ша яйъинчу буьйсанашна байт мала бохуш елххала бен, кхин хьайн ненан ахь эцна дог доцуш. Хьуна тӀехь чӀагӀъеллачу бекхаман кхела кӀелхьара хьо воккхуш, хьох лаьцна ала хастаме дош доцуш, доттагӀий, вежарий цергаш хьекхош, да виска хьо воцуш делира тхо бохуш хьоьга хьийсал бен, кхин ахь царна бина юьхькӀам боцуш. Нохчийн къоман сибатех хьайн сибат тардина, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къоман мостагӀчун дог хьайн кийрахь долуш ваьхна хилла-кх хьо сан хӀусамехь. Сайна воӀ, сайн къоманна айса кӀант кхио моьттуш, сайна а, сайн къоманна а мостагӀа кхиъна хилла-кх ас бохуш. Хьох шена накъост хир ву моьттуш ша яйъинчу ханна ша шех кхардала бен, кхин ахь кхочушбина хьайн ден лаам боцуш. Каш доцуш, кӀур боцуш, ша хьох къастаран гӀайгӀа, цул совнагӀа пхьоьгӀанахь, нийсаршлахь, корта айина дош ала йиш йоцуш, ахь ша юьхьӀаьржа хӀоттаваран бала. Хьох терра ша леллачу къа ца хетташий а воллушехь, ша да хиларна шен син дикалла хьох къахеташ бен ца Ӏаш шен дега Ӏаткъаме гӀайгӀа. Ацерах цхьаъ бен ца хилчий а, дог эккхал бош болу масех бала хьайн ден кийра а биллина, хьайна сагатдеш, хеназа къежделлачу шен юьхь-сибатца, хьох дог ца диллуш хьо вогӀу волу урамаш лардеш, хьайн къена да цхьалха витина вахана лелаш верг, хьо стийна ойла еш хилла те? Хьо хьенах дагавуьйлуш хилла те? Хьо мича кхача лаам болуш хилла те?